Halleluiah. Tuni a zahtakhuai pate ni-in pate pahtawina kammalte pulak thei dingin kei penpen hun hoih hun manpha hong pia i Topa tung le hun hong pia hi sianu tungah lungdam ko masa ing. Kei ken kong gen sang mate hi tengah a tu tingteng i pate mipil misiam tampi tak om ahih ciangah maw, amau hong gen le zong zak nop zaw ding hi napi sianu in phone set inla Mual Lun thu nong gen dia ci ka lai sianu vekvek. Ka gen vek ko ko pau ta na dawng pahpah mah. Vekvek ka cih leh nang thu na gen ciangah tom ahih ciangah hun tom di a hong ci ahih ciangah ken zong ai, selpiat lai hangah man na thugen tom cancel theih loh, nolh theih loh cina phone khiatsan ahih ciangah tua ahih leh lah cina thudang ka gen thei kei zongin mate pianna pa nei ka hih ciangin ka pa i a thupitna maw, kam khat kam nih pulak leng zong tua in, khat le nih a dingin phattuamna hih khak leh cih tawh thumanna le pate hih tengah a pahtawi huai pate pahtawi dingin hong ding hi. Ka lungdam ka bangah leh ka thulu tawh a kituak a ka gen theih kei leh zong hih a gen nuam zaw hinteh ci-in hong na bulh siamsak un ci-in a masa in hong thum masa ing. Lai Siangtho simna nei ning, Paikhiatna lian 20 a neu 12. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Tuni-in ah hih hun tomcik sungah mate bang thulu hong tel ka hiam cih leh thulu tomcikcik nih hong tel in ah a masa in tate tungah pate tavuan cih leh tate in nu le pate bangci in pahtawi a, nu le pate bangci zahtak ding cih a thulu tomcikcik nih hong tel ing. A masa in ah bang gen nuam ka hiam cih leh tate in bang hang nu le pate zahtak ding hiam cih leh nu le pate i zahtakna in nu le pate phattuam nading hi lo hi cih a masa in hong phawksak nuam hi. Bang hang hiam cih leh i nu le pate i zahtak ciangin eite in nu le pate phattuam nading hi loin eite in leitung vantungah noppisak nading thupha hi cih a masa in phawksak nuam hi. Hih tate in pate nu le pate zahtak ding cih ka gen ma in ah tate tungah nu le pa tavuan cin thulu khat hong guang kik in ah tua sungah Efesa a lian 6 a neu 4-na pate aw na tate uh a heh nadingin bawl kei unla Topa Pasian deihna tawh kituakin tai-in hilhin pantah un na na ci hi maw? Tua mah bangin pate in i tate tungah bangci-in i pantah kha hiam cih, hih Lai Siangtho sungah maw pate thum khawng tungtawnin en suk khawm leng uh ting. A masa in ah Siampi Eli tungtawnin en leng uh ting. Siampi Eli Pasian nasem nu le pate mate. Siampi Eli pen Pasian nasepna sungah a hahkat mahmah pa hi maw? Bang Lai Siangtho sungah kimu thei hiam cih leh Samuel masa a lian 3 a neu 13-na sungah Siampi Eli pen, Samuel masa a lian 3-na sungah suk ciangin Siampi Eli pen Pasian nasepna sungah a citak mahmah, a hahkat mahmah, biakna sungah a buai den pa khat hi. Ahi hangin a biakna sungah buai luan a Pasian nasepna bek thupisak luan a itna a zi a tate a don man lo Pasian nasem khat cih pen hih Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Bang tua pen bang ci ka hiam cih leh Samuel masa a lian 3 a neu 13-na sungah a tate in Pasian deih loh gamtatnate a gamtatna kimu mate. Amaute in pen siampite i nek ding bek ahi sate a si nangawn tawh na ne. Tua bangah a gamtat pen a pa in a thei lo kineih in ah awlmawh lo in a tate a thuhilh lohna hih Siampi Eli tungah kimu hi. Tua ahih ciangin pate, tua Siampi Eli a nihna ah Siampi Samuel maw? Siampi Samuel zong amah pen biakna a hahkat mahmah. Mi tampite, mi tampi tak Pasian kiang a tunpih, mi tampi tak mawhna a mai theih nadingah Pasian kiang a ngetsak Siampi Samuel hi. Ahi hangin ah a tate bangci gamtat a, ka tate in mite tungah bangci in sum ngen a, bang biakna hong pia, a pia hong pai ding mite tungah bangci gamtat uh hiam cih pen hih Siampi Eli in na phawk kha lo, a innkuan sung don kha lo in a Pasian nasepna sung bek na thupisak ahih manin a tate pen sihna guampi sung a tunpih pa hong suak hi. Tua mah bangin hih Eli le Siampi Samuel in a tate amah Pasian nasem hi napi, Pasian nasepna sungah amah citak mahmah thupha ngah mah uh. Ahi hangin tua a tate aman na pantah kha lo ahih manin Siampi Eli nuntakna sungah en le ama a za a luah thei ding, ama khang sungah siampi ding kuamah na om nawn lo mate. A na om nawn loh manin Siampi Samuel in siampi hong ngah hi. Tua mah bangin Samuel nuntakna sungah zong ama i cihtak loh man, a tate a makaih zawh loh manin ah tua hun sungin Israel gam in, Israel gamte in Pasian kiangah kumpi hong ngetna kimu thei hi. Tua mah bangin hih sungah zong Pasian nasem nu le pa zong om kha ding hi hang. Hih i tate ka Pasian nasepna sungah buai lua in ka tate ken ka makaih kha hiam cih a masa in i kiphawk ding deihsak hi. Tua ciang ei hih tengah hih Khalkha khuapi ah a tamzaw ei mite i omna pen kumpi nasem vive hi hang maw? Tua ahih ciang i kumpi nasepna sungah i innkuan sung kivak nading lunghimawh lua. Lunghimawh lo, i zum kah bekbek thupisak, i zum nasep bekbek thupisak, i tungsiah uliante bekbek thupisakin Kumpi David bangin i innkuan sung i van man kei kha hiam? Kumpi David pen Israel kumpi sungah Pasian maipha a tuak penpen Kumpi David hi maw? Kumpite Masa a lian 13na sungah kimu thei hi, hih Kumpi David. Bang na na ci hiam cileh, amah pen kumpi, Pasian maipha a mu mahmah, Israel kumpi lakah zong kumpi hoih pena a kigen David kumpi hi. Ahi hangin na a innkuan sung na na a van zawh loh manin a tapa Amnon in a sanggamnu hong luppih hi. Tua ahih manin nang le nu le pate in zong ko na tate uh tungah khat veivei ko nong vak nading uh lunghimawh lua mate, ka mailam ding uh hong deihsak lua in kote nong makaih man kei kha uh hiam? Mite lakah ka maizum ding uh nong deih loh luat manun a pua ah sum thalawh, sum zong pai zongin na omkhakna lamun ko na tate uh siatna lamah a na tungkha ka hi uh hiam cih nu le pa in zong khatvei ko na tate uh ading hong ngaihsutsak a, nu le pa tavuante zong a ci zo ngiat ding hi teng ang kikhawm pate zong a thakin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciang dena a thulu a nihna ah tate in nu le pate pahtawi siam ni a cihna ah Efesa a lian 6 a neu 2na pan i suk ciangin tate aw na nu le na pa ta, a Lai Siangtho hong sim ni. A neu 1na panin ah, tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih in leitungah na khan a sau ding hi na ci pah hi ci. Tua i Lai Siangtho simna mah bangin bang hang nu le pate zahtak ding mate, dena a patna kong gen mah bangin ah i pianna nu pa ahih manin zahtak ding hi hang a khatna ah. Tua ciangin Job Lai Siangtho a lian 10. Job Lai Siangtho a lian 10 a neu 10na bang na na ci hiam cihleh, kei ka pian nadingin ka pa tungah tha na guan a, ka nu sungah kei nong khangsak hi ci. Nang le kei bangzah takin i pil hang i pa om kei leh a piang thei lo ding tanu tapate hi hang. Tua ahih ciangin i pa, eite i pian nadingin Pasian in i pate tungah tha a na guat manin nang le kei a piang hi hang. Tua ahih manin leitungah nuamsa i khan a sau nadingin i nu le i pa i zahtak ding thupi hi. Ka nu kei sang pil kei zaw e, ka pa kei sang pil kei zaw e ci-a zahtak lo a i omkhak ding Pasian in deih lo hi. Kua nuntakna sungah kimu thei hiam cihleh, nang i nu, nang i pa a gina lo pen zong hi kha inteh, khat veivei lawm hong ngaihsan pa zong nei kha ni, khat veivei zu hong khamsan pa zong nei kha ni, ahi hangin i pianna pa ahih ciangin ei zahtak ding bangah ei zahtak ding thupi hi. A khat, Lai Siangtho sungah Noah nuntakna sungah kimu thei hi mate. Noah pen tuicin bei in ah lo kho mi hong suak mate, tua hong suah lai, hong suah ciangin aman pen lenggah lo hong kho in ah, tua a lenggah lo nawh khawhna pana a ngah lenggah zu hong kham hi. Tua laitakin amah pen puansilh lo a a om a tapa Ham in hong mu in ah, ka pa puansilh lohna selsak ning ci loin a sanggamte va ko. A koh ciang a sanggamte in a pa guaktanga a omna pen va selsak hi. Tua a mu Ham, a pa zummawhna a selsak lo Ham in bang ci hiam cihleh hamsiatna ngah hi. Tua ahih manin hih tengah kikhawm ka lawm ka gualte, na nu na pa nang a din, na pa in zu hong kham sansan zong hi kha thei inteh, na pa in lawm hong ngaihsan a zidang hong neihsan zong hi kha inteh, ahi hangin leitung thupha na ngah nadingin tua zu hong kham sansan, lawm hong ngaihsan san, nang hong awlmawh man lo na pa pen nang leitungah thupha ngah a nuam na sak nadingin na zahtak ding kisam hi ci, Pasian hi, Pasian kammal in Lai Siangtho sung ang gen hi. A nihna ah na pa khasiasak ken mate. I pate khasiatna a khitui luanna in tate ading i mailam khempeuh kikhak hi cih kua tungtawna kimu thei hiam cihleh David i a tapa Absalom nuntakna sungah kimu thei hi. Absalom hong pil kisa lua, lian kisa lua in ah, nungzui zong hau kisa lua hong om ciangin ah, a pa Jerusalem panin a tapa hangin gal hong tai in a khitui hong luang hi. Tua hi ciang Absalom pen nungzui zong hau mahmah, gal zong siam mahmah, leitungah amah zah a melhoih zong a om dia a ki-um, a kigel lo mate. Ahi hangin a pa khitui a luangsak tua Absalom in bang ci hiam cihleh a khangno nuntakna pen sawt hong zang loin sihna khangno laipi in hong si hi. Tua mah bangin na pa a hai lo pen hi kha, a hai pen hi kha inteh, a pil pen zong hi kei kha mah inteh. Ahi hangin nang hih Khalkha khuapi ah Ulian, zalian pian a om theih nadingin bangmah ahi lo, nisa nuai-ah lo kho na pa in hih sung na tun theih nadingin nang makaih zo ahih leh, nang tu le ta na neih ciangin na tate koi ciang na tun zo hiam? A kigen zelzel i zak mate. Siavuan pa khat in ah a pa pen haisa lua mahmah hi ci. A pa haisa lua mahmah ahih ciangah khatvei ciangah, pa aw hai taktak teh ci-in a pa pen bang a leh maizumpih lua ahih ciangah mate, a pa a zumpihna kammal hong pulak kha hi ci. Tua ahih ciangah a pa in ah nasa lua ahih ciangah, ka ta aw, kei na pa bangmah a mal lo, laitan khat zong a nei lo pan nang siavuan hong tun ka hih leh, nang na tate koi ciang na tun a ci-in a pa in khasia takin a tapa kiangah gen kik hi ci mate, i zakzaksa. Tua mah bangin nang na pil, nang hih ciang na tun theih nadingin na pa in nisa nuai-ah lo kho a nang hong vak hi. Tua ahih ciang na pa khasiasak ken, keimah bangin ah sum le pai tawh a lungdamsak lo zo, a lungdamsak zo lo zong mi tampi om ni. I nute i pate in pen eite tung panin hong lametna uh bang hiam cih leh, pa aw hong it lua ing, pa aw hong ngai lua ing i cih ding tate tung pan i pate na lamet penpen hi. Tua ahih ciangin tuni in na pa tungah hih tengah keimah bangin pate tawh a omkhawm lo maw, mi tampi tak om ni. Tua ahih ciangin tuni mahmah in phone a kingahte na cih khak ngei nai kei leh na na hopih inla, pa aw hong it lua ing, pa aw hong ngai lua ing, nang bang pa sung pan ka piankhak lungdam lua ing ci-in na pa tungah lungdam na na ko in. Bang hang hiam cih leh hih tungtawna ken bang hang hi hong gen ka hiam cih leh, kei zong a tungah ka pa tungah lungdam a ko thei vet lo nu mate. Ko zong ka pa pen a thei zong hi, ka khuapih lamte hong bel thei cin, ka pa pen a kamdam hiathiat lo pawl mah. A kamdam hiathiat lo pawl in, a hiang ka pa tungah ka etteh mahmah bang om hiam cih leh, no zong khat tek na etteh om in cin. Ka pa pen biakinn kikhop hahkat ngiat. A dangdang ka etteh ding uh a om kei phial zongah biakinn kikhop hahkat ngiat. Bang hang tua ci ngam ka hiam cih leh, ko pen khat veivei khua khawng ciah in kikhawm lo, khua khua pan khua hai cin ciah kik cih dan khawng zang nuam pha deuh e. A hiang ka pan pen bang ci hiam cih leh, khua na ciah nop uh leh kikhop tuah ciang bek a hai cin hong ciah kik thei pan ding. Hong cihna in ah, nipi ni hong zahtaksak mate. Tua ciang ka pa pen hih hong dam loh nungah ci ni, ka pa pen 21 kum pan hong dam lo in ah, bangzah taka piangthak veva, Pasian thu hong genpih veva ahih loh hang mate. Ama tung panin bang etteh thei ka hiam cih leh, 2021 hih teng pan ka ciah ciangah ka pa pen na dam lo, hong dam lo khin in ah, amah pen a khe tawh biakinn tung zo nawn lo, ko hai cin pen hi leh lah, ko AG biakinn pen, ko pen khuala hi in ah, ka biakinn uh pen lam toh cih taka toh khuakhung penpen a om, cycle tawh a damte nangawn i pai ding zong a haksa. A hiang ka pan pen nipi ni ahih nak leh cycle tawh hong pua ding mi hong zonsak un lan biakinn hong tun un hong ci mate. Tua in, aw, kei a hat pipi khat biakinn tung zo lo a, hih a hat nawn lo khat mate. Ka pa biakinn tun ding hih zah taka hahkat ahih leh bang hang kei biakinn tung lo ding cih ka pa tungtawnin Pasian ka biak ding mate. Kikhop ka hahkat ding ka pa tungtawnin Pasian in bang a leh etteh theih ding hong guan mate. Tua ahih ciangah no zong na pa uh tung pan na etteh theih uh. Na pa zukhamkham a hiang tua zukhamkham na pa tung pan na etteh theih ding nam khat teitei ngah ding hi teh. Tua zukhamkham na pa tung khat panin nang a ding thupha hong luang ding hi. Denan ham i gen mah bangin tua zukhamkham pa tung panin ham in samsiatna ngah a, a sanggamte nih in thupha ngah mah bangin nang le kei in zong a gina lo, nang sang a hai zaw i pa, nang sang a pil lo zaw i pa tung pan thupha a ngah dingte hi hang. Tua ahih ciangin i nu le i pa zahtak ni. Thupha i ngah nop leh leitungah nuamsa i khan a sau nading, nuam a sa bek hi lo mate, a hau mahmah a leitungah nuam a sa lo zong mi tampi tak om hi. Tua mah bangin tua ahih ciangin nang le kei zong leitungah nuamsa i khan a sau nading i nu le i pa zahtak ni. Dena kong gen mah bangin hih tenga hong kikhawm ka lawm ka gualte aw, na nu le na pa uh, na pa a dam nawn lo hang na pa tangah, a pa dam, i pa dam nawn lo zong om kha ni maw? Tua na pa a dam nawn lo hang den ciang mahmah in nidangin na ci zo kei, na ci thei kei zongin, tuni pate ni beek ahih ciangin ah, pa aw, hong it lua ing, phone na set in lan mate, pa aw, hong ngai lua ing na ci lecin kham le ngun tampi i piaksak i pate pen lungdam lua kisa a khitui uh bang luang zezen ding hi maw? I pate in tua pen tate tung pan a lunggulh mahmah uh hi. Kei bang hih teng kong om khit ciangah, kong om mah bel ci thei zel sam in a hiang ka pan bang ci hiam cih leh, i theihsa hi e, hong ci ziau e maw? Tua ciangah i nu le i pa in zong kipak lua kisa, i theih theihsa hi e zong ci kha mah in teh. Keimah bangin sum zong khak zo kei kha mah ni, neih le lam zong pia zo kei kha mah ni. Ahi hangin phone a kingah ahih leh kei bang ka hopih nop mahmah hang phone zong kingah lo maw ka khua uh. Ahih ciangin no phone kingah na om uh leh, pa aw, nang bang pa sung pan ka piankhak lungdam lua ing, pa aw, hong it lua ing ci-in tuni a kipan na nu le na pa tungah lungdam na ko inla, na itna na pulak in, na lawm na gual tung khatah lawm hong ngai ta kingei, hong it ta kingei i cih ding haksa i sak loh mah bangin, tuni a kipan ka lawm ka gual, ka lawm ka gual bek ahi lo, hih tenga nute in zong na pasalte uh mate, nang tawh ka kiten khak lungdam lua ing ei, na kici leucin na lawmpa ngitna khang deuhdeuh ding hi. Halleluiah. Tua ahih ciangin tuni a kipan ei Cimnuai tate kisin ding hi hang. Tua ahih ciangin nang le kei in zong tuni a kipan i pa tungah itna laksiamin, khuala om ei a tamzaw bang i nu le pa tawh omkhawm lo khuala om i hih ciangin fung a kingah nak le nisim zong hopih mai ni mate. Kei bang hong kisial pak zong hi leng, tun bel fung kingah nawn lo in zong hopih thei keng maw, ka kiho loh uh zong sawtpi hi ta. Fung kingah zingsang tho, ka pa pen nai 9 sat le ho kei leng, Muallun in hong ho hak na e hi zia. Ko ka sanggamte zong pen khuala om vive hang, amau pen kei dana a kamtawm zong om tua lo maw, ko pen kamtawm tua lo hi napi amau pen inn lam hopih ding pen kin khol lo e. Ahi hang kei pen bangci ka hiam cih leh, zingsang khua vak peuh le fung ko kiang pen zingsang nai 9 khawng a fung kingah pan hi sese, ahi ciang a Kawlgam fung lai hoih lai zong fung kingah peuh le ka pan pen Muallun in hong ho hak na ci, ka nih vua ka kikawl ding uh ngak lah. Nitak hi leh na lum ta hiam? Na zing thawh a nuam hiam? Pa aw, zing le nitak a pa aw, hong it lua ing, hong ngai lua ing ka cih teng pen ka pa cidamna, ka pa khansauna hong hisak hi. Tua ahih ciangin tuni-in den siam lo pipi a kong pulak mah bangin mate, pate in zong i tate koi teng i tunpih kha hiam? Noah, hih dena kong pulak khiak Samuel-te mah bangin mate, i nasepna bek, i kumpi nasepna bek, i Pasian nasepna bek lunghimawh lua kha in i tate awlmawh man lo nu le pa i kha hiam? Khatvei kisit pha ding leh ei tate in zong i nu le i pa tungah sum le pai tawh ahi sese kei zongin i kam bek mah tawh, nu aw, hong it lua ing, pa aw, hong it lua ing, nang sung pana ka piankhak lungdam lua ing ci-in leitungah thupha ngah a nuamsa a khan i sau theih nadinga nu le pa tungah lungdam ko thei ding le nu le pa tungah itna a pulak thei tawntung dingin hiang kikhawm mimal kim Topan thupha hong pia hen. Ka lungdam.